Нилъеца гьанже рагӀи кьела ГӀасаб росдал имам Сайфуллагьие. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьасул тӀаса унареб абадияб салам лъеги тӀаса валъадил жамагӀат, руччаби, бихьинал киназдаго. Аллагьас нилъ балагь-къварилъиялдаса цӀунаги, битӀараб нухда хьвадизе Аллагьас нилъее гӀумру кьеги. Дида тӀад къараб бицунеб жоялдасан букӀана мажгит баялъул бицини. Гьеб бициналде цо кӀиго рагӀи абила, диналъул яцал. Кинавниги чи аскӀов вугесде гӀайибги чӀван, мадугьал квешавилан абун дида ракӀалде ккун, досда дун квешавилан абун ракӀалде ккун, росулъ вугевщинав чияс абула, гьас гьабулей гьечӀо, гьас гьабулей гьечӀо, гьас гьабулей гьечӀо. Гьабуларев чиги ватулей гьечӀо, гьабулев чиги ватулей гьечӀо. Кинавниги чиясул напс буго, жив витӀаравлъун кколев, цогиясде гӀайиб чӀвалеб. Гьелъ нилъ битӀараб нухда унаро. Цоги, диналъул яцал, нилъер пикруялда, бетӀералда жаниб гьунареб жо, дир бетӀералъ цӀалей гьечӀо, мисалалъеха, математика теха нилъее лъалеб жо. Цо хӀисаб дида лъалей гьечӀо масъала. ЛъачӀеб мех дида ракӀалде кколев гьаб жо битӀун гьечӀилан. Щай дирго бетӀералъ босичӀеб жоха, дир бетӀералъ босичӀеб жо дида лъалей гьечӀо дир гӀакълу гьечӀил абизе. Дир гӀакълу гьечӀил абизе дида лъалей гьечӀо, дир гӀакълу букӀин бугеб мехалъ дида гъоб лъаларищха? Дир бетӀералъ босичӀеб жо буго квешаб жо, дир бетӀералъги дир гӀакълуялдаги рекъараб жо буго иманги, исламги, шаригӀатги. Гьеб жоялъ нилъ мекъи руго. Дида лъалеб, дица гьабулебщинаб жо шаригӀат букӀунеб, дов чияс гьабулебщинаб жо квешаб букӀунеб букӀунаро. Гьелъ нилъ кантӀизеги ккола, гьелъ нилъ лъазеги ккола. Аллагьасда рецц буго, диналъул яцал, нилъер умумузе щвечӀеб вагӀза-насихӀат, нилъер умумузе букӀинчӀеб дин ислам, нилъер умумузе букӀинчӀеб гьадин нилъ данделъун исламалъул бицин нилъер Аллагьас кьураб. Цоги нахъеги Аллагьасда рецц буго, нухал гьаризе нилъ тӀамун, мажгит гьаразе нилъ тӀамун, лъимал рахъизе нилъ тӀамун, гьедин-гьединал пишабазе Аллагьас нилъ тӀамурал. Щивав чиясул шукру букӀине ккелари, нилъер умумузул букӀинчӀелъул рес мажгит базеги, щай хӀукуматалъ биччалеб букӀинчӀо. Нилъ руго бищун талихӀаб заманалда рижарал чагӀи, лъикӀлъи гьабизе нилъ сунцаниги гьукъулей гьечӀо, садакъа кьезеги гьукъулей гьечӀо, мажгит базеги гьукъулей гьечӀо, щибниги гьабизеги гьукъулей гьечӀо. Гьелъ, диналъул вацал, яцал, нилъеца шукруги реццги гьабизе ккола гьелде. ТалихӀ бугев чи Аллагьас тӀовитӀаравлъун вукӀула, Аллагьас гьел тӀоритӀараздасан нилъги гьареги, мажгиталъе квер бакъулездасанги гьареги. Балагье, мажгитилан абулеб жо Аллагьасул рукъ бугоха, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Маккаялдаса Мадиналде гьижра гьабун араб заманаялъ, тӀоцебе Къуба абулеб бакӀалда, Мадиналде жаниб лъугьунеб бакӀалда, данделъараб бакӀалда аварагас мажгит бана. أول مسجد أسس على التقوى, тӀоцебе мажгит бана. Щай? Мажгиталъ гӀадамал цо гьарулел рукӀун, мажгиталъ гӀадамал бихьинал рукӀа, руччаби рукӀа, исламалде ахӀулел рукӀун, Аллагьасул рокъоса нахъе лъикӀаб гурони жо бачӀунаро букӀиналъ. Щай абунани, мажгиталде жанив унесулги, къватӀив унесулги мунагьал чурун, Аллагьасдехун гаргадун чи къватӀив вачӀунев вугелъул. Цоги жо бициналде цо къокъаб къиса бицина, мажгиталъул хиралъиялъул. Гьа, туркав вукӀун вуго Москваялда гӀумру гьабулев. Бечедав чиги гьав, бизнесмен. Гьанже Турциялдасан хӀежалде ине ирга щолей гьечӀилан абун, гьас эбел Россиялдеги ячун, Москваялдасан хӀежалде ячун гьа эбел. Эбелги ячун хӀежалде щвараб мехалъ гьав какцин баларев гьав туркасде цӀа захӀмалъулеб букӀун буго, гъолъул баракатха, мажгиталъул баракаталъ бицунеб буго, цӀа захӀмалъулеб букӀун буго, радал рогьалил какде вахъинавун мажгиталде ин. Гьанже Мадиналда ругеб заманалъ гьас абун буго гъол цадахъ рукӀарал чагӀазда, тӀокӀав жив рогьалил какде вахъунаро, жив тӀаде вахъин вугин вацайилан. Гьанже гьас кӀал гьикъулеб бугелъулха, гъов рас дуе щвараб мехалъ гьас как базеги байбихьун гьечӀо. Гьас вахъинавун гьечӀоха. ВахъинавичӀеб мехалъ гӀадамал мажгиталде араб заманаялъ гьасда макьилъ бихьулеб буго гьав туркасда, мажгиталъул кӀалдаги чӀун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мажгиталде жанив уневщинав чиясул бетӀералда квер бахъулеб. Гьагъаб бакӀалда макьилъ ворчӀизеги ворчӀун, гьагъав чи дуе мажгиталде щун вуго. Гьагъул гӀадамаца гӀажаиблъун, мун гьанив щай вачӀарайилан, гъос абун жинда гьадин бихьанайилан. Гьагъаса тавбаги гьабун, гӀеведиги вачӀун, гьагъав чияс чанго кӀигониги лъабгониги мажгит банила Москваялда. Гьеле гьединаб жо буго мажгиталъул хиралъи, гьеб базе щвеялдалъун нилъеца шукру гьабизе ккола, диналъул яцал. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго, гьадинаб магӀна бугеб Къуръаналъул, Къуръанха, мажгит балила иман бугел чагӀияца. Иман бугел чагӀи, Аллагьасдаги божулел, аварагасдаги божулел, жоца закагӀатги бахъулел, гьединал чагӀияца бала мажгит, гьебмехалъ гьел чагӀи рикӀкӀуна, Аллагьас нугӀлъи гьабулеб бугила гьел чагӀиязе, кӀудияб нугӀлъи гьабулеб бугила, гьел чагӀи руго иман бугел чагӀи, иман бугел чагӀияца гурони мажгит баларилан абун. Аллагьас Къуръаналда нилъеца мажгит бараб мехалъ, нилъеда гъорлъ иман букӀиналъе Аллагьас жинцаго нугӀлъи гьабулеб буго. Нилъ иман бугел чагӀи рукӀиналъун. Абу Гьурайратасан бицараб хӀадисалда цоги аварагас абулеб буго, инсанас нахъе толебха гӀамалаздасан, инсанасда нахъе гӀунтӀулеб гӀамалаздасан, жинца гьабураб лъикӀлъиялдасан, жив хун хадуб нахъе толеб жоялдасан бугилаб гӀилму, гӀалимчи вугунани цогияс пайда босулеб. Гьебмехалъ жинца нахъе тарав вас, лъикӀав вас, жинди дугӀа гьабулев, Къуръан жинца ирсалъе тараб, мажгит жинца бараб. Гьебмехалъ нухтӀа нухулав жаниб лъугьине къулгӀа батананиги гъогъо чӀезе бараб гъодинаб бакӀ. Лъим жинца бахъараб, садакъа жинца кьураб, гьеб жо гурони нилъее батуларила, диналъул яцал, абун цоги хӀадисалдаги абулеб буго. Гьеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щив чи вугунаниги жинца мехалъ хӀинчӀ жаниб тӀамулеб клеткагӀан яги гьелдаса гьитӀинаб, яги абулеб буго хӀадисалъ, цо чияс жани как базе гӀурабгӀан мажгит жинца дуниялалда бан, Аллагьас гьесие алжаналда хъала балилан абураб, цоги хӀадисалда абулеб буго аварагас, гьеб рохелги нилъее гӀеларищ, гьеб рохелалъулъги Аллагьас нилъ гӀахьаллъизе рукӀин. Цоги балай, диналъул яцал, дуца бачӀогойилан абун, дица бачӀогойилан абун, Аллагьас рукъ базе буго. Аллагьас рукъ Аллагьас базе буго. Амма нилъее гӀахьаллъи бугоха. Цо чанго чияс ракӀалде ккола жинца гьабиларилан. ГьабичӀого танани, гьеб Аллагьас рукъ ине буго, Аллагьас жинцаго базе буго жинил рукъ. Аллагьас абулеб буго гьадинабха хӀадисул къудсиялда, нужеца мисалалъе, аварагас абулеб буго Аллагьас сурахъалсан, нужеца, цо чи вукӀуна мажгит гьитӀинаб буго абун, кӀудияб буго абун, гьадин абун, додинаб Аллагьасе гӀибадат гьабулеб бакӀ нужеца кӀванагӀан кӀудияб бай, цӀезабизе Аллагьас тӀаде босула. Гьеле гьединаб кири-ажруялъул нилъее гӀахьаллъи щвезехъин буго, диналъул яцал, гьеле гьеб бакӀалде кьела нилъецаги садакъа, гьеб бакӀалде садакъаги кьун, нилъеца мажгитги банани, гьагъа аварагас бицунеб алжаналда махалъ якъут-маржаналъул хъалаги базехъин буго, иман лъурал чагӀи гьал ругилан абун Аллагьас дуниялалдаги нугӀлъи гьабизехъин буго, гьелдаса цебегӀанаб жо нилъее щибниги гьечӀоха, диналъул яцал. Гьеле гьеб ГӀалица бицараб садакъа гьелде хӀажат гьечӀищха? Мажгиталъеги, мажгит баялъеги, гьелда релълъараб цогидалъеги гьеб хӀажатаб буго. Аллагьас, дица тӀокӀ гӀемер бицине жо гьечӀо, Аллагьас нужее квербакъаги, мажгитги базе, гьеб мехалъ гьелъие кумекги гьабизе. Гьанже мажгит баял тӀасан гӀемер-гӀемерал нилъер кӀалъайги букӀунелъул, гӀакълу бугевги гьечӀевги, кӀудиявги гьитӀинавги. Суал буго, гьаниб мажгит балеб бакӀалдасан кьураб суал буго гьаб: райпо лъил жо ва гьелъул бетӀергьанчи щивали лъазе бокьилаан. Райпоялъул тукабаз закат кьезе кколищ? Райпоялъул тукан щибаб бакӀалда буана. ГӀасабги букӀана, райпойилан абунаниги. ХӀукумат бугеб заманалъ дун бетӀергьанаб умумузул колохъа нахъеги вахъинавун вукӀана. Аллагьасул хӀукму болжалалдеги щун, щивав чиясго бетӀергьанчиясго щибаб жо нахъ буссана. Цо хӀукуматалъ гъова вугев чияс гьаниб бакӀ банилан абун гъол бетӀергьанаб бакӀ гуро гъоб. Райпо буго тӀаса бакълъадерил жамагӀат бетӀергьанаб бакӀ. Лъица хӀалтӀизабулеб батананиги, щив чи гьенив вичарулев ватананиги, гьеб жоялъул хазяин буго жамагӀат. Бокьани жамагӀаталъ ва гӀурухъа гӀодор рехила гъоб, бокьани жамагӀаталъ эхеде гьаваялде бала гъоб. Бараб бакӀ. Гьеб жо щай гъозул хӀукуматалъул гӀуцӀиялда рекъон пайщиказул бакӀилан абулеб. Гъой пайщикал киса? ГӀасасда пайщикасул тӀаса бакӀалъухъ тукан букӀинес бугей. Гьелъ гъодинаб система гьабун буго жамагӀаталъул, БакӀ буго гъоб. Цоги обалда суал буго, райпоялъул туказасан закат кьезе кколищ? Райпоялъул кинаб туказ? Дица хӀалтӀизабуни, бокьани райпоялъул хӀалтӀизабе дица. Бокьани дица камилил тукан хӀалтӀизабе, гьеб бакӀалдасан дица гьабулеб даран-базаралъул къадар закат бахъулеб къадаралде щун батанани, дица закат бахъизабизе ккола. Гъоб тукан гурунани, райпоялъул гъоз абулев гъозул щиб бугеб? Гъоз дун, мисалалъе, камилица тукада бичаризе тараб бакӀалда, гьасул боцӀи дуве къадаралде бахулилан абун дица бахъизе тӀалъуларо гьас гурони. Райпоялъул къайги гъоба букӀунаро. Райпоялъул гъоба букӀунеб жо буго, щибаб росулъ бугеб тукада рекъон дица бицина, лъабго ящик райпоялъул, анлъго ящик дир. Гьеб къагӀидалда гьабула нилъеца, дид даран ккезе бокьараб мехалъ диб бокьула, гьаб райпоялъул тукан буго, гьаб райпоялъ биччалеб гьечӀо абун гъозде гӀайиб рехизе. Гьаб жо берцинаб къагӀидал жамагӀаталъ рекъохъе бачине бегьула. Гьеб мехалъ гъоб жо хъизабизе бегьула. ГьечӀунани гъосда тӀалъуларо. Мисал, гьанже гъосда тӀалъили гьагъаб къадаралде баханани, гъосухъ, мисал, живго гъозул гӀарац гуребха, жиндирго къадар нисабалде гӀорхъоде бахани, гъос бахъизе ккеларищха? Гъол чагӀиязул боцӀуда гьас бахъизе тӀалъуларо. Гьеб жо буго, гьеб бакӀалда мажгит бай, ялъи гьагъа бакӀ щвеги кӀудияб Аллагьасе рецц ккечӀищ? Бакъаз гъоба рикӀкӀада букӀиналдаса жамагӀат гъоб холе ва гъол чагӀиязе цанго чи вуго, гъоб басрияб мажгит гъобаги тун цӀияб щайилеб бали абулеб. Гъозул ажру кири гъозе щвана хале. Гъоб жо мажгит буго. Нахъеги мажгит букӀинеги буго, хадубги букӀинеги буго. Гьаб бакӀалда мажгит байилан абун гъол чагӀиязул вакъпу холеб, гъол чагӀиязул садакъа холеб, гъоб жо щибго жо гьечӀелъул. Дица рабитӀа гьабулелъул дида накалда чӀезе кӀоларо, дида кӀолеб хӀалалъ гьабула дица, гьедин бегьулищ, дир мунагь букӀунищ? Жакъа шаригӀаталда бищун хирияб жо буго как. Аллагьас какгицин нилъе напсалда Аллагьас, ла юкаллифуллагьу нафсан илла вусгӀагьа, Аллагьас нилъеда хӀал гьабулеб гьечӀо, кӀолеб къагӀидаялъ бищун хирияб паризаяб как базе бегьулеб, рабитӀаги жинда кӀвараб къагӀидалда накабазда чӀечӀони гъоркь бакӀлъун, бакӀалда данде кколей гьечӀунани хӀатӀал имахалъ бажарараб къагӀидалъ кин гӀодор чӀунги гьабизе бегьила. Гьелдалъун мунагь букӀинаро. ГъотӀай жо буги. Чан сон баралдасан васият хъвазе кколеб? Васигат гьечӀого хъвани щиб гьабилеб? Васигат сундайилан нуца абулеб? Васигатилан дица хъвалеб буго, мисалалъе, нилъер васигатал рекъонха. Гьанже, гӀенеккун руги, васигат буго, дун бусурман багьлъухъ кӀудияв, къуддиса сирругьу, нужер киназдаго лъалев, гьачӀахӀиял чагӀиязда, гъосул васигат нужеда бихьани, гъос васигаталда, имахал, гьадинаб жо мухь кье, жинда хадув зикри баче, жинда хадув оцал хъве, жинда хадув доб гьабе абун буги, дун вуго, алхӀамдулиллагь, Аллагьги цо гьавулев, аварагги ритӀухъ гьавулев, битӀараб гӀакъидаялъул, имахал, гьади-гьадинав загӀипав лагъ, дица Аллагьги цо гьавула, аварагги ритӀухъ гьабула, имахал, нужецаги нугӀлъи гьабе дун витӀарав лагъ вукӀиналда абураб жо буго васият. Нилъеца гьодоб хъван, гьаб хъван, я вац, гьеб жо хадуб бегьуларо абун ГӀалица бицарал тӀаде жубалеб буго абураб мехалъ, гъос васияталда хъван бугила. Дица васияталда хъвазе бегьула, бачи-бачун мадугьаласул кӀиго оц хъвелаун. Хъвазе бугин васияталда хъвелаун. ШаригӀаталдаса бахъараб жо васияталда бугунани, гьагъаб жо гьабизе кколаро. Жив балугълъиялде вахаралдаса нахъе нилъер имам Гъазалияс абулеб буго, чиясул кодобги къандалъуялда гъоркьги васият букӀине ккела, шаригӀаталъ жиб рекъезабураб къагӀидалда жиб хъварабха. Гьеб буго васияталъул хӀукмуги. Амма васияталда шаригӀаталдаса рахъарал жал, моцӀалъ хадуб Къуръан цӀале, хабатӀа чи те, гьадин гӀарац кье, мухь кье абураб жо гьечӀо, диналъул яцал, гьеб гьедин тана гьеб абги. Я. Вирд гьабулаго ният гьабизе кколищ? Накъшубандияб, Шазалияб рекӀел зикраби батӀа-батӀиял киназего ният къваригӀунищ ва цо-цояз кколарин абулелъул? Аллагь рехсезе ният чиясул букӀине ккеларо. Гьебмехалъ жинца гьабулеб жоялда жаниб лъугьине ккела. БатӀав нилъеда дица ният гьабуна Шазилияб, дица ният гьабуна Накъшубандияб абураб ният гьабизе ккеларо, ккелищ Аллагь рехсезе? Ният гьаби ккеларищ дуца кодо чӀумалги росун? Дуца кодо чӀумалги росун байбихьулеб буго гьабизе букӀине. Ният гьечӀо гъобалда гӀодов кин вукӀине? Дуца щиб гьабизил амуйги мун? Гьелде ният гьабизе кколаро, инца гьабулеб Аллагь рехсолеб жо рехсеялде лъугьине бегьула чи.